Welcome to today Fresh Manna, Equal Share, 1 Samuel 30, 21 to 25. Now David don near the 200 men wey dem tire well well to follow am go, those wey dem leave for river Besor. Dem come meet David and the people wey dey with am. When David reach where the 200 men dem dey, he come ask dem, "How una body?" But all the wicked men among the ones wey follow David come talk say, "Since dem no follow us go, we no go give dem anything from the things wey we carry come. Make dem no take only their wives and their children, make dem go." But David say, "No, no be so, my brothers. Make una no do like this. See wetin God don give us. He don protect and save us from Amalek people hand, and he don help us win the fight against them. Who go listen to una for this matter? These things wey dem give una, so una carry go come from war, so na the same thing na una go give these men. Make everybody share am equal." David make this one law, and Israel people dey obey that law come reach today. We don hear or talk say sharing na caring, but we dey gree say we no dey do am correct, abi? For people wey dey even dey try, no be plenty dey share equally. If we go talk true, wetin go make me want to share my thing with person wey no follow me suffer get wetin I want to share? Na so many people dey reason am o, but na so Bible talk am. Bible dey strong for equal share matter. If we no fit share ordinary things with people wey dey around us, how we wan take share Christ with them? We no dey do am, abi? Na so e dey even for church today. To share na God mind for that matter. E start from Old Testament. God talk say make we always think of others, as we see am for Leviticus 19, 9 to 10. He say when una don gather the things dem wey una harvest for una land, make una no cut the corn comot from the land, make una no carry all the things comot from the land, make una leave some remain for them. Make una no go una farm back, go gather grape wey don dey useless, or pick the grape dem wey fall for ground. But make una leave them for the poor people and the strangers dem. Na so me, the Oga God, talk. David talk say people wey stay look after supply go collect the same share as people wey go battle. He set am as law wey mean fairness. Nobody work, calling, anointing or grace better pass another person own. Everybody work dey important. All suppose to share equally, whether you dey front or you dey support. David say the share for person wey look after supply na the same with the share for the person wey fight. All go collect the same. Dem dey make am law for Israel. My brother, my sister, today many Christians no dey read their Bible. Dem never read this one. Dem no dey obey am. Dem no even understand am, or dem dey ignorant about am. Na the way wey church and ministry dem dey today like that. Front people, dem dey chop, dem dey look well, dem dey spend money, dem dey travel. But the people dey do the work so for the background, when they do the heavy lifting, dem go tell them, "Thank you, God bless you, your reward is in heaven." E dey pain o, but na the truth be that. God don create everything for us make we share, and im love reach everybody as im pikin die for everybody, as im tell us for 2 Corinthians 5:21. For other places for Bible, e still talk about equal share, like for Acts chapter 4 verses 32 to 35, where believers for share sotey nobody lack anything. Today, if you need help, church go fit first ask you make you come share your shame for front of everybody, take ask them for wetin you want. Then they go come decide whether you need the help and which kind help they fit give you. Then they go come choose or balance the help wey they go fit give you. Many people dey go meet Christians to help them, but they go push them comot or do as if they no see their wahala. Where the agape love? Where the compassion? Where your Bible obedience dey for Matthew 5:24, James 2:15 to 16, Hebrew 13:16, and 1 Timothy 6 to 18? Where dem dey? 2 Corinthians 8:14 to 15 talk say, as things be now, the money wey una get so dey help una wey no get, so that una, one day the money wey dem go get go still help una wey no get, but wey go get for that time, so that everybody go get everything equal. Because dem write for God word say the person wey dey gather plenty no dey get more than anything, and the person wey gather small no dey get less than anything. If you no do by faith, how we wan take balance? As Isaiah 58:6 to 7 talk am, true worship na when we give hungry people food, carry strangers give them house. Na the act of fairness and kindness be that. Bible confirm say every work matter and every support make e share and reward equal. Equal fit mean say you dey give person just enough, just as e fit be say na wetin dem want and wetin dem need at that time, no be from wetin you no get. Make you share. E no matter how small, na wetin person need, na you fit give them. Make you come ask yourself this reflection question. How you dey act when dem ask you to share with somebody wetin dem no work for? You don ever chop from another person better share wey you no work from them? How e touch your life? Why you think say e hard for Christians to dey do equal sharing? Which practical thing fit help you start equal share for your house, for church or community today? Make your prayer come be, Papa God, teach me to see people the way you dey see them and help me to value everybody. Make my heart dey generous so I go fit share better, not just remain for my pocket, but better part. Help me to come out of selfish mind. Make my life dey show your love, fairness and balance. Abeg, make my life resemble your equal hand give everybody wey dey around me. Na Jesus name na I take ask. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to do the gospel wey God call us to do so. You fit support this ministry by sharing this message for your platform and with your contact, or to sow a financial seed for the ministry to help us continue with the work to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem for Telegram na Fresh MD4, for WhatsApp na Fresh Manna channel, or una fit email us for twenoflight@outlook.com. Your partnership make a big difference o. So together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.